Qasigiannguit piffissami sivitsortumi nakorsassaaleqillunilu kigutit nakorsassaaleqivoq. Tamanna kommunalbestyrelsimi ilaasortap isornartorsiorpaa. Taamaattussaannartut isiginnilissanngilagut, siornatigut inuttaqartinneqarnikuupput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qasigiannguani nakorsassaaleqineq aamma kigutit nakorsassaaleqineq ukiuni arlaqalersuni ajornartorsiutaammat taamaaginnartussatullu isigineqalerpasimmat Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortamit isornartorsiorneqarpoq iliuuseqarfigeqquneqarlunilu. Qasigiannguani aalaakkaasumik nakorsaqanngimmat nakorsat taartaajartortaannarnerat nalinginnaalersimavoq. Paarlattaasartut, paarlagiaattut, piffissami sivikitsumi taakkua tikittartut, aamma sullitanut sunniuteqartumik piffissami tikinnerat peqqutaalluni sullinneqartunut ajoqutaasarpoq. Qasigiannguani piffissami sivikitsumi nakorsat paarlakaajaattartut Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfimmit uppernarsarneqarpoq. Taannaannaanngilarli. Piffissami sivitsortumi Qasigiannguani kigutilerisumik amigaateqarneq illoqarfimmiunut ilungersunarpoq. Assersuutigalugu kigusiarniaraanni massakkut nammineq akilerlugu illoqarfimmut qaninnermut ingerlasariaqarpugut. Massakkut kigutileriveqanngilagut, matoqqavoq, aamma inuttalerneqarnikuunngilaq, taamaattumik kipiluttunartorujuuvoq innuttaasunut sullinniarneqarneq taamatut. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut ilaasortap Qasigiannguani pissutsit taamaalisimaneri nutaamik aaqqissuusseqqinnerup, tassa kommunerujussuanngortitsinerit kingunerisa ilagigaat taanna isumaqarpoq. Nutaamik aaqqissuusseqqinnerup kingorna illoqarfiit mikinerusutut ittut, Qasigiannguatut ittut, taakkua atorfiit inuttalerniarnerat ajornarnerulersimavoq. Naak pissutsit ineriartoraluartut taamaattorli kinguariarluta paarlattaaginnartartunik peqalerpugut. Illoqarfimmilu pissutsit taama ineriartornerat taamaaginnartussatut isigineqalersimanera Kristian Jeremiassenip isornartorsiorpaa. Taamaattussaannartut isiginnilissanngilagut, siornatigut inuttaqartinneqarnikuupput, inuttalerniarlugit taakkua soorunami ilungersortarput, kisiat aalajangersimasumik inuttaqartinneqarpata aamma illoqarfimmiunut tamanut taanna toqqissisimanarnerpaasussaavoq. Taamaattumik pitsaasumik sullinneqarnissarput aamma taamatut qulakkeerusupparput, Qasigiannguani paarlattaaginnartunik tikittoqartarnera taanna naammanngilaq naak qujanaraluartoq. Taamaammat kommunalbestyrelsimi ilaasortap Qasigiannguani ajornartorsiutit iliuuseqarfigineqarnissaat angutserpaa. Naalakkersuisut saaffigivakka annerusumik iliuuseqaqqullugit aammalu pissarsinissaq ajornarpat aamma atugassarititat taakku pitsanngorsarlugit atorfinitsitsisoqarsinnaanera suliareqqullugu. Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfimmit oqaaseqartitsiniaraluaratta tamanna iluatsinngilarput. Qasigiannguanili kigutip nakorsaanik piffissami qanittumi kigutilerisoqalissasoq Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfiup ilisimatitsissutigaa. Royal Arctic Linep nunaqarfinnut umiarsuaqqat marluk Tunumi Kujataanilu angalasussat inniminnerpai. Umiarsuaqqat marluk Spaniamiut Amutsivianut Notorsamut isumaqatigiissutigineqarput. Taakkua ataatsimut 150 million koruuneqartut RAL paasissutissiivoq. Suliffeqarfik taamaalilluni qaammatip ataatsip ingerlanerani umiarsuarnut nutaanut katillugit 420 million koruunilinnut aningaasaliivoq. Tassami RAL-ip umiarsuaqqat marluk nutaat Upernavimmi Uummannamilu angalasussat 270 million koruuneqartut juunip naanerani aningaasaliiffigivai. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip EU-mi Brexit pillugu isumaqatiginninniarnernut pisortaq Michel Barnier ippassaq ataatsimeeqatigaa. Ataatsimiinnermi ilaatigut Kalaallit Nunaata Brexit pillugu soqutigisaasa ariutsineqannginnissaat anguniagaavoq. Taamatuttaaq Kalaallit Nunaannut tunngassutilinni illuatungeriilluni ilisimatitseqatigiinnissaq siunertaavoq. Aamma EU Brexit pillugu suliniutaasa killiffissiornissaat siunertaallutik. Tuluit Nunaat EU-p niuernikkut isumaqatigiissutaanit anissagaluarpat Kalaallit Nunaata maanna niuernikkut ingerlariaasaata attatiinnarneqarnissaa Naalakkersuisup soqutigisaraa. Tamanna tunngavigalugu Naalakkersuisoq EU-p isumaqatiginninniarnera Kalaallit Nunaannut annertuumik sunniuteqarsinnaanera eqqaamaniarneqarumaartoq neriuutigaa. Tamatumunnga Michel Barnier soqutiginnilluarluni paasinnilluarpoq. Vivian Motzfeldt tusagassiuutinut nalunaarummini taama allappoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik EU-p siunertanut aalajangersimasunut 2019-imi tapiissuteqarnissaanut isumaqatigiissuteqarpoq. Siunertanut aalajangersimasunut tapiissutitut taaneqartartut nunatta EU-llu akornanni aalisarneq pillugu peqatigiinnermi isumaqatigiissutaannut ilaapput ukiumullu 21,8 millioner koruunit tapiissutigineqartarlutik. Tapiissutit nunatta aalisarnermut pisortatigut allaffissornikkut ingerlanneqarnerata ineriartortinneqarneranut atorneqartarput. Aalisarnerullu nakkutigineranut aamma aalisagaqassutsimik misissuinermut atorneqartartut naalakkersuisoqarfiup tusagassiuutinut nalunaarummi nassuiaatigaat. Isumaqatiginninniarneq Nuummi juulip aqqarnaniit 13-iata tungaanut ingerlanneqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit ukioq manna Qaqortumut tikittussat 29-upput ullumilu tyskit umiarsuaat Narsamukarniaraluarluni Sermersuarmiit sikorsuarnik aniasoqarsimanera pissutaalluni Qaqortumut tikippoq. Qaqortumilu takornarianut niuertarfik inoqarluarpoq. Sialussuup ataani. Uku takornariat niuertarfimmut iserlutik pisiassarsiorput. Amerlanersaasali nunarput aatsaat siullermeerlutik takuaat. It's our first time in Greenland, and it's been fantastic so far. Aatsaat Kalaallit Nunaanniippunga. Maannamut assut kusanarpoq. Ikerasassuaq aqqusaarparput. Nunarsuaq kusanaqaaq. Ippassarlu seqinnermat iluatsitseqaagut. And we were lucky with the weather yesterday because it was sunny throughout. Takornariartaat Narsaliaraluarluni sikunik sapernguami Qaqortumut tikippoq. Nunatsinnilu suli angalagallassaaq. We've got five more days here in Greenland and then Ullut tallimat suli angalassaagut. Nuuliariarluta Sisimiunut, taava kingorna Ilulissanut Qeqertarsuarmullu, taava Kangerlussuarmukariarluta angerlassaagut. The old air base, Kangerlussuaq. Inuit 446 tyskit umiarsuaannut ilaallutik ullumi tikinneranni Qaqortoq Saakalandsip pisiniarfia inugasaaqaaq. Niuertarfitsinni isaasaqaat. Taava kisianni pingaartorujorujussuuvoq niuertarfimmi unerannginnissaat. Illoqarfimmi ingerlateqqissallugit pingaartittarparput maani unerartoortaramik. Takornariaq Belgiameersoq niuertarfimmiittoq naammattoorparput pisisimanerpali. Not yet, because since we'll be stopping in Nuuk and we've been looking at everything so as to make Suli naamik, Nuummut aqqusaasagatta immaqa maani pisigaluaruma, Nuummilu allamik nassaarlunga taava peqqissimileqinagama, aammami sivisunerusumik Nuummiittussaavugut, taavani tamajuitsussarsinnaassavunga. To buy, so I think we will be buying our souvenirs there. Siorna umiarsuit takornariutit Qaqortumut tikittut 25-upput, ukioq manna 29-usut. Sila aqagu qanoq takornariarfissaqqitigissanersoq takulaartigu. Qaanaami Upernavimmilu seqinnissaaq pingasut arfineq-marlullu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani nuiassaaq Sisimiuniit kujammut siallilertarsinnaalluni. Sumiiffiit ilaanni kujasimmik anorsarisisarsinnaassaaq tallimat aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni. Kujataani nuiassaaq putsertarsinnaallunilu kingusinnerusukkut siallilertarsinnaassaaq. Tallimat aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnilitsiartanngikkuni seqinnissaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinningaatsiassaaq pingasut arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalinerani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.